Tüdis, moin Johan. Meine Muttersprache ist Plattdeutsch. Un in Plattdüütsch kannst du utdrücken, wat du op Hoochdüütsch nooit neet henkriggst. Ja, ok mien Moderspraak is Plattdüütsch. Un wat sall ik seggen, ik bün dor stolt op, dat ik noch kann. Ik meen, ik as lüttje Stöpsel, as ik in Kinnergarten kamen bün, do seet ik mit mal in verkehrt Sandkist. Ik kunn nüms verstahn, de proten all Hoochdüütsch. Un ik meen, Plattdüütsch, so'n tolle Spraak, entstahn to Hansetieden, weer domals en heel wichtige Hannelsspraak, ok in schriftlich Form. Plattdüütsch hett ok bit Enn 19. Johrhunnert, Anfang 20. Johrhunnert en Amtsspraak west, de uns aver immer mehr verloren gahn is un immer mehr verdüütscht wurr. Nu lehren uns Kinner so veel Spraken in School, Hollandsk, Englisch, Französisch, aver wat is mit uns fein Plattdüütsch? Ik finn, dat mutt veel mehr fördert worrn. Ik persönlich hebb de Erfahrung maakt in Holland, in Belgien, in Schweden, in Dänemark. Dor bün ik mit mien Plattdüütsch en heel Enn wiederkamen as so mancheen mit sien Hoochdüütsch. Also ik finn, wi mutten uns Plattdüütsch veel mehr fördern un uns jungen Lüüd dat mitgeven. Mien Enkelkinner lehren ok Platt. Also, munter blieven, wa? Mua!